Jesus Raja ni huria na porsea na badia, pasupasu ma ahu on, sai sungguli ma rohangku mangihuthon Ho, Rajangku, pargogoi ma ahu tongtong, pargogoi ma ahu tongtong. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Shalom, angka amang inang, selamat hari Minggu. Ya, selamat hari Minggu ketiga setelah Epipanias. Kiranya amang inang tetap sehat dan senantiasa dalam penyertaan kasih setia Tuhan. Dan mari kita mendengarkan firman Tuhan untuk kita hari Minggu ini, yaitu Lukas 4 ayat 14 sahat tu 21. Margogohon Tondi i ro Jesus muse tu Galilea, jadi sar ma baritana tu sude luat humaliang i. Mangajari do Ibana di angka parguruan nasida. Jala saluhut do mamuji Ibana. Jadi ro ma Ibana tu Nasaret, tu huta hagodanganna. Mangihuthon hasomalanna laho do Ibana tu parguruan i jumpa ari Sabbat. Jadi jongjong ma Ibana naeng manjaha. Gabe dilehon ma tu Ibana pustaha ni panurirang si Jesaya. Diungkap ma i, jadi dapot matana ma na tarsurat songon on. Songgop do tu ahu Tondi ni Tuhan i, ai dimiahi do ahu mamboan barita na uli tu angka na pogos. Disuru do ahu mamaritahon tu angka na tarhurung asa malua, tu angka na mapitung asa marnida. Paluahon angka na ginosagosa, mamaritahon taon parasinirohaon ni Tuhan i. Ditutup ma pustaha i, dipaulak ma tu parhobas, laos hundul ma. Gabe nolnol ma dompak Ibana mata ni sude na di parguruan i. Jala dihatahon ma tu nasida: Sadari on do jumpang na tarsurat ondeng di na binegemuna i. I ma hata ni Tuhanta. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, ada beberapa hal yang perlu dan harus kita pahami dan harus kita hidupi dari firman Tuhan ini. Yang jelas, kita sudah memasuki minggu ketiga dung Epipanias, penyataan Tuhan. Teks ini merupakan lanjutan dari cerita pembaptisan Tuhan Yesus, dan setelah dia dibaptis, dia dihinggapi oleh Roh Tuhan. Dan di minggu ketiga ini, kita kembali diingatkan akan pentingnya peran Roh Tuhan, Roh Kudus dalam kehidupan kita. Na parjolo angka amanami dohot inanami, margogohon Tondi i. Ya. Dengan kuasa Roh Tuhan, Yesus mengajar. Ya. Yesus mengajar. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara, ndang dung boi hita mangajari angka na denggan, mangalehon poda, manjamitahon hata ni Tuhanta, manjamitahon angka na denggan, menasehati orang tanpa peran dari Roh Tuhan. Maka untuk melakukan, menerapkan pengajaran di tengah-tengah kehidupan kita sehari-hari, terutama di dalam keluarga, Bapak Ibu Saudara-saudara, mari kita menyadari bahwa kita pun memerlukan kuasa Roh Tuhan, Roh Kudus, untuk menasehati, mengajari anak-anak kita di rumah, mengajari, menasehati orang-orang yang ada di sekitar kita. Margogoihon Tondi i ma hita mangajari angka ianakhonta, mangajari angka pahompunta, mangajari angka na naeng siajaranta di parsikolaan, di angka ulaonta na marragam i. Yang berikut, Bapak Ibu Saudara-saudara, Yesus datang ke Nazaret, ya. Dan dia pergi ke bait suci. Ya, dia pergi ke sinagoge. Dia pergi ke tempat peribadahan pada hari Sabat. Dalam kehidupan kita sehari-hari, mari kita menyadari, ketika jumpa hari Minggu, kita yang senantiasa merindukan persekutuan di tengah-tengah gereja, di tengah-tengah jemaat, kita harus sadar, ndang dung boi hita mangalangka manopot bagas joro ni Tuhanta, ia so nionjar ni Tondi Porbadia. Maka mari senantiasa, Bapak Ibu Saudara-saudara, kita meminta tuntunan Roh Tuhan, agar senantiasa Roh Tuhan mengingatkan kita. Asa lam tu ringgasna simanjojakta mangalangka, jumpa adong angka parguruan di tonga-tonga ni huria, baik partangiangan, baik PHD, nang di tingki ari Minggu. Holan Tondi ni Debata do na margogoihon, na mangonjar hita marningot ari na pinarbedeonna i, jala ro hita manopot bagas joro ni Tuhanta. Ini harus senantiasa kita ingat, Bapak Ibu Saudara-saudara. Yang ketiga, peran kuasa Roh Kudus dalam kehidupan kita, Bapak Ibu Saudara-saudara. Yesus membaca kitab yang tertulis di kitab Yesaya. Dibahen i, angka amang inang, mari juga senantiasa kita menyadari bahwa tidak ada, ya, tidak bisa kita membaca firman Tuhan dan memahaminya tanpa kuasa dari Roh Tuhan itu juga sendiri. Ya. Dibahen i, di na manjaha hata ni Tuhanta hita, angka amang inang, di gareja, di rumah, di jalan, ya, dalam mobil, di mana pun, kita sadar, ketika kita membaca firman Tuhan, itu juga karena dorongan dari Roh Tuhan. Dan hanya karena tuntunan Roh Tuhan, kuasa Roh Tuhan, kita bisa, kita mampu menyadari apa yang dikehendaki oleh Tuhan dalam kehidupan kita. Yang keempat, Bapak Ibu Saudara-saudara, Tuhan Yesus membaca songgop do tu ahu Tondi ni Tuhan i. Ai dimiahi do ahu mamboan barita na uli tu angka na pogos. Ya. Mulut kita tidak akan bisa mengucapkan, "Ya Abba, ya Bapa," selain karena kuasa Roh Tuhan. Mangulahon angka na denggan, patupahon angka ulaon parasinirohaon, ingot ma hita, angka amang inang, nionjar ni Tondi i ma hita laho mangulahon saluhutna i. Ya, nionjar ni Tondi Porbadia ma hita laho mangantusi, mangulahon angka ulaon parasinirohaon, mangurupi angka na pogos, na gale, na dangol dohot lan na asi. Huhut ingot hita patupahon, ya, angka na denggan tu na humaliang hita, lumobi tu angka na pogos, na dangol, na sopot so marama so marina. Yang terakhir, Bapak Ibu Saudara-saudara, kita harus sadar betul. Epistel kita di minggu ini, Nehemia. Ya. Kita tidak akan mampu memahami firman Tuhan tanpa tuntunan Roh Tuhan. Dan kita tidak akan bisa mengaku bahwa Yesus adalah penggenapan firman Tuhan tanpa kuasa dari Roh Kudus, Roh Tuhan itu sendiri. Dipaingot hita di minggu on, angka amang inang, asa unang lupa hita mangido paniroion na sian Tondi ni Debata. Dipasupasu Tuhanta ma hamu saluhutna di dia pe hamu maringanan. Kiranya Tuhan menolong, membimbing, dan meneguhkan saudara-saudari untuk menghidupi firman Tuhan dengan tuntunan, dengan kuasa Roh Kudus, Roh Tuhan itu sendiri. Malum nasa sahit, tarapul nasa arsak, diparrohai ma hamu na marlas ni roha. Tetap semangat. Tuhan Yesus memberkati. Taendehon ma tong Buku Ende nomor 121 ayat 4. Angka na di pangunjunan na manaon ni parsahitan, tatap ma parbue i, asa marparbue i. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan, jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna, ias so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.